pilih grup new, lalu pilih aspect ratio, lalu next. Pilihlah background sesuai keinginan kalian, bisa juga menggunakan foto atau video. Lalu pilihlah musik yang akan dibuat teks berjalan seperti karaoke. Di sini saya potong, saya ambil pas ada lagunya saja. Lalu masukkan teks sesuai lagu. Pilihlah jenis font sesuai keinginan kalian. Sesuaikan ukuran teksnya sesuai keinginan kalian. Pilih titik 3, pilih duplikat, lalu duplikat teks yang dibikin tadi. Hasil duplikat tadi, warna teks diubah warnanya sesuai keinginan. Pilih titik 3, pilih bring to front agar tulisan yang dikasih warna ke depan. Pilihlah in animation, lalu cari wipe right. Kalau kurang pas, atur durasi animasinya sampai sesuai dengan teksnya. Kalau dirasa sudah pas, pilihlah export atau simpan.